Og síðasti liður á dagskrá skýrsla bæjarstjóra og til máls tekur Ásthildur bæjarstjóri. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Að venju stikla ég á stóru í því sem á daga mína hefur drifið í starfi bæjarstjóra frá síðasta fundi bæjarstjórnar Akureyrar og kennir þar ýmissa grasa. Þar fyrst að nefna að miðvikudaginn 5. maí sat ég ársfund Lífeyrissjóðsins Stapa og fimmtudaginn 6. maí áttu ég ánægjulega stund með starfsfólki á samfélagssviði þar sem við hvettum hana Beggu okkar, Bergljótu Jónasdóttur, forstöðumann tómstundamála, eftir 27 ára gæfuríkt starf hjá sveitarfélaginu. Síðustu vikur hef ég setið nokkra samráðsfundi samtaka bæjar- og sveitarstjóra á Norðurslóðum, Arctic Mayors Forum, þar sem við Akureyringar höfum gegnt formennsku frá stofnun. Þessir fundir voru til undirbúnings stórum fundi sem framfór mánudaginn 10. maí með fulltrúum allra þeirra ríkja og héraða sem aðild eiga að samtökunum. Þar var samþykkt samhljóða hvatning til Norðurskautsráðsins, The Arctic Council, sem nú fundar í Reykjavík, að hafa nánara samráð við kjörna fulltrúa fólksins sem byggir norðurslóðir framtíð og þróun mála á þessu svæði. Þriðjudaginn 11. maí var undirritaður samningur Akureyrarbæjar við félagssamtökin Súlur Vertikal stuðning sveitarfélagsins við fjallahlaupið Súlur Vertikal 2021 sem haldið verður verslunarmannahelgina. Þar komið vaxtarsproti dugmikilla einstaklinga sem ég trúi eftir að blómgast og springa út á komandi árum. Enda eru svona sporthátíðir orðin mikill vaxtarbrotur víðsvegar land. Miðvikudaginn 12. maí var viðburðaríkur í meira lagi en hann hófst með málþingi áhrif og stöðu fjölmiðla í hinum dreifðu byggðum landsins, þar sem einn frummælanda var meðal annarra Lilja Alfreðsdóttir, mennta- og menningarmálaráðherra. Mig langar til þess að hrósa hlutaðeigandi fyrir þetta flotta málþing sem var haldið hér í Hofi og tókst einstaklega vel. Nú eftir hádegið þá undirrituðum við Lilja nýjan menningarsamning ráðuneytisins og Akureyrarbæjar sem felur í sér 15% hækkun framlags ríkisins frá fyrri samningi. Og síðdegis þann sama dag fór ég upp í háskóla þar sem Þorsteinn Gunnarsson, fyrrverandi rektor Háskólans á Akureyri og Níels Einarsson, forstöðumaður stofnunar Vilhjálms Stefánssonar, voru heiðraðir fyrir frumkvöðlastarf í þágu norðurslóða og sinn þátt í að gera Akureyri að miðstöð norðurslóðasamstarfs á Íslandi. Og þennan sama dag tók ég einnig þátt í fundi verkefnahóps uppbyggingu Akureyrar sem þéttbýliskjarna á landsbyggðinni, en þar á ferðinni mikilvæg hugmynd sem smám saman að mótast betur og verður vonandi innan tíðar að góðum veruleika. Takk. Þá hefur bæjarstjóri Ásthildur Sturludóttir lokið máli sínu og dagskrá tæmd. Eftirtaldar fundagerðir lagðar fram tilkynningar. Afgreiðslufundur byggingafulltrúa 7. maí. Bæjarráð 7. og 12. maí, frístundaráð 5. maí, fræðsluráð 3. maí, kjarasamninganefnd 7. maí, skipulagsráð 12. maí, stjórn Akureyrar 7. maí, umhverfis- og mannvirkjaráð 30. apríl og 7. maí og velferðarráð 5. maí. Og þessar fundagerðir má allar nálgast á heimasíðu bæjarins. Ég segi fundi slitið klukkan 17:06 eða korter yfir 5. Takk fyrir góðan fund.